Shalom, selamat hari Minggu mari kita amanginang di tiket di jam 10 obar tu program ni huriata ima rencana pengadaan rumah dinas pendeta di patupa yana kota do persembahan nasida ima berupa tortor asal satu pahima di boga selasi roha angget boy terlaksana sudi aka program ni huria nang di sakapi marhite-hite kategorial remaja HKBP Cimanggis. Pinasama tu remaja HKBP Cimanggis.
Melihatnya mari tuhatah, melihatnya menang di tasaluhutna ruasnya KWB Cimanggis, na pasahaton pangurupion tu pengadaan rumah dinas ni Huriata. Tuhatama nama baloson nakadau ni denggan na tapasahat dia patikyon. Horas mari tasaluhutna. Horas. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu Pentakostama dihita saluhutna. Amanami nanami hinahinalongat di bagasan guarni Tuhan Yesus. Tapai huti-hutma parmanggota dohot denggan. Mohon tertib jala hapeta tasailan ma. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohata. Amin. Mari di mahita. Saya
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Lehonokku Tuhamu roha nai baru. Dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku mato dikku tu bagasan ate-ate muna. Audo mambahetsa asa marparange hamu di bagasan aka patikku aka humhupe radotan muna jala patupau muna do. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani aka naporsea di hatam, mar hite-hite todi porbadia, sai buhai marohanami, asa ture parohaun nami, mar hite-hite todimi, asa toktong dame rohanami, maka lason hagogonna, ima marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata di pesta parjolo parmingguan ari hasasaur di porbadia sadarion ima natar surat di pesalmen 2 ayat 10 sada oloi hamuma Jehovah dohot biar ni roha jala marolopolop mahamu huhut akahitir ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon hombar tupatik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatik mi amen. Mare dehita.
Tato potima dosata nagodangi di adopan di bata martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua ginjang. Hodo napatupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseaon tuho manggutapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasatami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. ICB mangaluhon akan napinilit ni debatado na mamitori. Isedo na mandabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do nang mate. Alain dada holani nang mulak mangulu do jala disiamun ni debatado ibana mangondihon hita ima sana hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Mared de mahita. Tatangihon ma hatan ide bata turpuk epistel di minggutta sadarion iman atar surat di Yohanes pitu mamukasian ayat 37 sahatu 30 siaa dungi diari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Jesus di pagogo ma suarana mandok molo adong na mauwas tuau ma ibana ro minum. Songon nanido misurati aka batangaik na mangulu do mabaur sian na porsia diau. Alai taringot tutod di do didok ha taon deng ima si jalon niaka nagabe porsia di bana ido sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amen. Tabigima ende puji-pujian sian ina Esther.
Marede Mahita. Tahatindakon maha porsiaotai songon na hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di banguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon langu halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigima ende puji-pujian sian ama salom.
Tabegema tikting namasa di huriata nasa mingguon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-ihut matitim namar ragam di Minggu 5 Juni 2022. Napar jolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu Pentakosta napar jolo. Topik Minggu mangulu di bagasa todini depata. Napaduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu di Patupa marhite jum mulai pukul 10 tolu. Link jum di Sagihon marhite grup WA sektor. Mulai hari Minggu tanggal 12 Juni 2022, Patupa utama kebaktian sekolah Minggu secara tatap muka di gereja mulai pukul 7.30. Jala di hari Minggu naro di Patupa do kebaktian sekolah Minggu sekaligus Minggu ceria. Napatuluhon kelompok sektor dohok namang isikor tupar mingguan tanggal 12 Juni 2022 asa tapar rohaw diamu ka amanami dohok inanami tu namang isikor adong ralat. Di pukul 7.30 sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Namang isikor ina Kamis, remaja dohot ama Salom. Di pukul 10 sektor Nazaret, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Namang isikor ina Hana, ama Huria, ina Deborah. Di pukul 10.05 sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Namang isikor ina Esther, ama Jericho, dohot NHKBP. Napawapaton pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 7 Juni di Patupa Huriata do pertanyaan sektor di sektor Nazaret di bagasni amang UM Raja Guguk inang Borsinaga. Alamat Nasida Kampung Babakan Pekapuran RT Pitu RW 4 nomor 25 Kelurahan Curug. Di sektor Judea di keluarga ni amang situa RH Sagala inang Boru Manihuruk. Alamat Nasida Jalan Benda nomor 30 RT 5 RW 15 Kelurahan Sukamaju Baru. Di sektor Roma di bagasni amang calon situa ISM Siagian inang Boru Tabunan. Alamat Nasida Jalan Pekapuran Gang Berlian RT Sia RW 22 nomor 2. Di sektor Efesus di bagasni hala amang J Butar-Butar inang Boru Simanukalit. Alamat Nasida Komplek BCI Blok A Onom nomor 5 RT 4 RW 26 Sukatani Tapos. Di hari Rabu tanggal 2 Juni pertanyaan di Patupa Huriata di sektor Sion di keluarga ni amang situa El Manalu inang Boru Simajutak. Alamat Nasida Jalan Bakti Abri Gang Swadaya 2 RT Sada RW Sia nomor 170. Di sektor Betania di keluarga ni amang Simajutak Boru Sihotang. Alamat Nasida Jati Jajar 2 RT Sia RW Sia nomor 30. Di sektor Filipi di keluarga ni amang M Silalahi inang situa Habor Siaturi. Alamat Nasida Jalan Matahari Raya Blok 10 Tolu nomor Sia. Di sektor Galatia di keluarga ni amang situa M Banjarnahor inang Boru Manurung. Alamat Nasida Kampung Sindangkarsa RT 5 RW 6 Sukamaju Baru. Napalimahon ibadah Pentakosta paduahon di hari Senin tanggal 6 Juni 2022 Patupaon ni Huriata do permingguan
Pentakosta paduahon di gereja on masuk pukul 10 alu uip ria mahita laho maddohotisa. Di Patupa di pukul 10 alu namang isikor ina Deborah, ina Kamis, dohot ina Esther. Naponopon ruas na baru. Mulai di minggu tasadarion tanggal 5 Juni 2022, gabe ruas na baru do di Huriata ima keluarga Yoga Perdana Siregar, inang Borusi Dauruk, alamat Nasida, Jalan Dongkal, RT 6 RW Tolu nomor 57, Sukatani, masuk sektor Galatia. Molomar minggu do Nasida di Bagasa Tikion, asa jongjong manasida di Hutulan Nasida. Mauliate nababituhon titing parbogason, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon ma, Patar Okto Roberto Lubatobing SH, anak nihala amata manahan Lubatobing, tubuh nihala inata murni sianipar, alamat Nasida, Jalan Gadok Raya Gang Kenanga, RT Tolu RW Pitu Cisalak Pasar Kecamatan Cimanggis Depok. Huria HKIP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Pilipi, Dohot Orwana, Magda Natasia Boru Sianipar, SPD, BED, Boru Nihala Amata Jonerius Sianipar, Tubuh Nihala Inata Dortiana Boru Papahan, alamat Nasida, Perumahan Taman Kenari Jagorawi, Blok Tolu A, nomor 31. Puspitasari Citrup Bogor, Huria HKIP Cibinong, Resort Cibinong, Tarpasu-pasu di Gereja HKIP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tohomei di hari Sabtu tanggal 11 Juni 2022, masuk pukul sia wib. Napawaluhon pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat tema di pasah Huriata tu sudah ruas naung pasahaton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2022. Tuakan aso pasahaton dope taingot ma amang dohot tamu inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Jala diwarta ni Huriata sadarion nung terlampir daftar ni ruas naung pasahaton pelian bulanan manang tahunan diakoni sosial mulai Januari 2022 sahat rodi bulan Mei 2022. Napa sapuluhon papungu amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 papungu pilihan amplop diakoni sosial dohita tapasahat ma di Bagasan Rohata, Bagasan Lasni Rohata. Di minggu tasadarion papungu amplop pesta pembangunan dohita tapasahat ma di Bagasan Lasni Roha. Pasapul sadahon maka tidakon haporsiaon manang peneguhan sidi. Ulaon maka tidakon haporsiaon manang peneguhan sidi tupar guru malua angkatan tahun 2021-2022 tapatupa di tanggal 26 Juni 2022, ujian tulisan tanggal 12 Juni 2022, ujian lisan Rapdohot Natoras tanggal 15 Juni 2022, retreat Parguru Malua tanggal 22, sahat Rodi tanggal 24 Juni 2022. Pasapuluh hon kegiatan pesta pembangunan Huria. Kegiatan pesta pembangunan Huria di minggu tasadarion ima penampilan sian inahanna di pukul 7.30, dohot remaja di pukul 10. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti par minggu di tanggal 20 Mei 2022, godang na 640 sia halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 36 halak, ulang tahun pernikahan 2 keluarga, Padita dohot sude parhalado HKIP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan periode tanggal 30 Mei
sahat rodi 5 Juni 2022. Hatani dewata napasik kopon lasni rohamuna tersurat di poda bidutolu ayat 16. Di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Pasap 55 hon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan mingguan 12 kepala keluarga godang na 2.150.000 rupiah. Pasapuluh nopon pilihan iuran diakoni sosial. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 10 kepala keluarga godang na 1.350.000 rupiah. Pasapuluh pituhon parhepengon ni huriata. Huria 10.521.000, pembangunan 2.336.000, pusat 1.324.000, amplop resort 7.370.000, jumlah 20.610.000 rupiah. Melotung adong pilihan nasotar surat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi mga tupar halado radedo hami padengkatosa songoni matiting na masa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bahen sangap di guarna. Amin. Tabi kema ende puji-pujian na pinasahat ni anak kota remaja.
Maredema hita huhudma tapa pungu peliata pelian sadaa dohot sadabe. Marohan
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita na uli di parsarata di minggu sadarion di enet sian surat Rom bidualu, ayat 8 sahatro di ayat 10 sada, takas mata paihut-ihut hujahahon dihita saluhutna. Alai dang tarhalomohod debata akka parroha daging. Alai ang gohamu dang be di bagasad dagingi, di bagasad toddido. Molo tung tutu toddini debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so toddini Kristus di jolma, dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangulu do toddi alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu toddi ni nama nungguli Yesus sian namate. Sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namate. Hinorhon ni toddina na mangingani hamu. Ido sahan. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Pentakostama dihita saluhuna. Marningot hasasaur nitod di perbadia, taingok dotong gawe omma ari hatutubu ni gereja di sadok portibion. Taingok do di peristiwa pencurahan nitod di perbadia, dung saur tod di itu akasisean, adong dongulu nay baru, gaya hidup nay baru, na dihangoluho na kasisean. Sian na mabiar, gabe berani na sida makatidakon Kristus, gabe berani na sida pabuahon Kristus, to akahalak jahuri dohot halak na dihumaliang na sida satiki. Jalamarhite hasasaur nito di porbadia, naung songgop to akasisean ni Tuhan Yesus Kristus la 12, ido na mangalehon di nasida haguguon, laho marjamita, doho patupahon akka mujijat di tonga-tonga ni pelayanan ni nasida. Taingok do satiki dang tanggung-tanggung 3.000 halak dididi dung saur to di perbadia dung marjamita si Petrus doh berani tu sudah halak na pengudi nganani di pesta Pentakosta ni halak Yahudi na tongon masa ditiki 3.000 halak naung gawe Kristenon naung dididi tu bagasan guarni Kristuson omma na ginoaran na gawe jemaat mula-mula ha Kristenon na parjol. Mereka yang disebut menjadi gereja mula-mula. Jemaat mula-mula ini memiliki gaya hidup, tatanan hidup yang baru, yang berbeda sebelum Roh Kudus turun dan setelah mereka dihinggapi oleh Roh Kudus. Di do andongat di ulaun ni apostol, kisah para rasul di pasal 3, akka jemaat mula-mulaon, cara hidup na benar-benar berbeda sian akka na dihumaliang nasida. Mereka bertekun berdoa, mereka bertekun bersekutu, memecah-mecahkan roti dari rumah yang satu ke rumah yang lain. Mereka juga benar-benar bertekun belajar dari rasul-rasul tentang apa Taurat, apa firman Tuhan menjadi bagian dari kehidupan mereka. Satu hal yang lebih besar dari cara hidup atau gaya hidup mereka yang berbeda adalah mereka memahami harta pribadi menjadi harta bersama. Molo ado ngartaku hugadis maon dungi husagi homma tusude na sapunguanon ima nagabe gaya hidup. Mereka disukai orang banyak, setiap hari bertambah jumlahnya. Ini adalah konsekuensi. Pakorhon ni nang saur to di perbadia tungulu ni akan persea di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Suku-sukun nan waing tuhita. Kita semua yang hadir ini adalah orang-orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Sudehi tahun ngadi pasar hode bata to dina tuhita ganup marsada-sada marhite paddidion nabadia. Bagaimana? Apakah gaya hidupmu ada yang berbeda dari kehidupan sebelum mengenal Kristus, dari kehidupan sebelum hidup dipenuhi oleh Roh Kudus dengan hidup yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus? Songo dia do gaya hidup manangulu nihita jol mana persea. Apostol Paulus madok paling tidak di diri ni sahalak jolma adong 2
na manggogo di tonga-tonga ni ngoluna mangajari ibana doho manguluhon ibana dia napato siulahonon ibana. Ada dua kehendak dalam diri seseorang. Yang pertama adalah keinginan daging, yang kedua adalah keinginan roh. Keinginan daging ini adalah usaha untuk memenuhi keinginan saya. Apa yang saya mau, apa yang saya inginkan. Jadi lebih kepada keegoisan atau self-important, pementingan diri sendiri. Jadi bagi dia apa yang dia inginkan, apa yang dia sukai, itu yang paling penting. Asa ido pasal ton nibana di tonga-tonga ni ngoluna. Tung pe maralo itu hatani debata ulah honon nibana do. Asal ma saut na di bagasan rohanaon. Asal ma saut na sesuai doho selera manang nafsu nibana. Keinginan daging itu akan berujung kepada kebinasaan dan maut. Ujungnya adalah kebinasaan dan maut. Karena keinginan daging tidak pernah mengatakan cukup. Dia senantiasa kurang dan kurang. Maka itu yang membawa dia nanti sampai ke maut atau ke kebinasaan. Keinginan daging juga itu adalah perseteruan kepada Allah. Keinginan daging adalah melawan Allah, bahkan menyangkal Allah. Asaka halak nandigoh ini parroha daging, naung di olo ibana do ibana gabe sialo debata, nagabe musuh ni debata, bahkan maswadaho debata di tonga-tonga ni ngoluna. Hati-hati. Di tengah-tengah peribadahan juga bisa kita dikendalikan oleh keinginan daging. Ketika kita datang ke gereja ini, melayani di gereja ini, itu juga bisa dikendalikan oleh keinginan daging. Molo di huriaon ngadiuji mabain na markur tulus ada ibadah. Adong ma naik ko masuk tu sore. Adong duhu bige mado atau ya ma lo diatur perhala duit songoni. Anggo hami molo sore jakwal nami las sumarid di hami ini. Lihat kuasa apa yang sebenarnya menguasaimu selama ibadah pelayanan di gereja ini. Apakah keinginan dagingmu atau keinginan roh yang kau ikuti? Ay molo keinginan daging do be adang buya warisan daw si umar garo narisanon. Pemuka do pion namuse. Daripada ibadah sesuai dengan jadwal itu. Molo hola disi pedang boy hutonota. Ya udahlah, enggak usah muluk-muluk kita menyebut diri sebagai orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus. Keinginan daging, dia berusaha melakukan sesuai dengan seleranya, meskipun itu menantang Allah atau melawan kehendak Allah. Sebaliknya, keinginan roh adalah usaha untuk melakukan kehendak Tuhan, meskipun itu akan mengorbankan keinginan kita. Kebalikannya. Sada cerita sian Bibelon, cerita tentang Yesus Kristus ketika dia berdoa di Taman Getsemani. Pada saat itu keinginan daging dan keinginan roh benar-benar berperang di dalam diri Yesus. Ketika Yesus berdoa, Tuhan ambillah cawan ini. Karena dia tahu di depannya ada banyak penderitaan. Dia akan difitnah, dicerca dan dihukum mati. Maka dari kedagingannya Yesus berkata, Tuhan tolong ambil cawan ini. Dia bergumul untuk itu. Yesus bergumul melawan keinginan dagingnya. Akhirnya apa? Dia berdoa sampai 3 kali. Dia menangis darah. Mungkin pembuluh darahnya sampai pecah hanya melawan keinginan daging itu. Tetapi akhirnya dia menang. Dia berkata, Tuhan saya sauk melawan roham dia. Maka keinginan roh itu bisa mengorbankan kita atas keinginan atau selera atau kesukaan kita. Contoh-contoh keinginan daging ada banyak. Rasul Paulus secara gamblang menyebutkan ini dalam Galatia 5 ayat 19 sampai 21. Di Galatia 5 ayat 10-21 ada di pajojor apostol Paulus akadia donani dokna hagio ni daging. Parroha daging. Alain waing molo disuku tuhita di dia do posisi ta. Aka halak na mangulu mangihuton hagiot ni daging do, manang aka halak na mangulu mangihuton hagiot ni todi. Apostol Paulus secara tegas mengatakan di ayat 9, alai anggohamu dang be di bagasan dagingi.
di bagasa toddi do. Ini adalah pernyataan yang tegas, tetapi kamu tidak diam dalam daging, tidak dikuasai oleh keinginan daging, tapi sudah dikuasai oleh keinginan roh. Maka seharusnya hidup yang kita tunjukkan adalah hidup dalam roh. Akahalak na mangulu di bagasan toddi ni debata. Mangulu di bagasan toddi ni debata do nama baik kita paling tidak 3 hal. Roh Kudus membuat kita menjadi paling tidak 3 hal berikut ini. Na parjolo gabe halomuan ni debata. Holan toddi porbadia do na bui mabaik kita on gabe halomuan ni debata. Hanya oleh Roh Kudus yang bisa membuat kita berkenan di hadapan Tuhan. Berkenan dari kata aslinya itu sering diterjemahkan lebih dekat dengan to fit, cocok atau to please, menyenangkan. Hidup yang menyenangkan Tuhan hanya bisa dikerjakan jikalau kita hidup dalam roh. Hanya Roh Kudus yang bisa membuat kita untuk menjadi orang-orang yang berkenan di hadapan Tuhan. Karena ketika kita mengikuti Roh Kudus, pasti kita tidak akan mau kompromi atau sekongkol dengan segala bentuk kejahatan apapun. Meskipun konsekuensinya orang akan membenci kita, dunia akan mengucilkan kita, dunia akan memisahkan kita. Tetapi mana lebih baik? Engkau dibenci dunia tetapi disukai atau disenangi oleh Tuhan. Pasti kita lebih memilih yang kedua. Lebih baik disenangi oleh Tuhan daripada disenangi oleh manusia tapi dibenci oleh Tuhan. Hidup yang berkenan di hadapan Tuhan sekali lagi hanya dapat dikerjakan di dalam pekerjaan Roh Kudus. Allah toddi porbadion mangula di diri taon, hola toddi do nama baik kita mangulu di bagasa damai ni roha, damai sejahtera. Allah ni molo adong akka pergutu-gutuan persalisian di tonga-tonga ni puan, di tonga-tonga ni gereja, tarbohama do hono non akka gereja nang ni songgopan ni toddi porbadia. Sa sitong-sitong mo di tonga ni huria, Allah molo marbadai do di bagas joro, itu tidak berkenan di hadapan Tuhan. Sa sitong-sitong ni padita molo nagay marbadai do ruaso di garejaon, itu tidak berkenan di hadapan Tuhan. Dang halomoan ni debatai. Anak-anak, sebenar-benarnya argumenmu kalau kau mengutuki ayahmu dan ibumu, itu pun tidak berkenan di hadapan Tuhan. Sekali lagi, yang bisa membuat kita berkenan di hadapan Tuhan hanya oleh bimbingan Roh Kudus dalam kehidupan ini. Napa dua hon toddi porbadia do mabaik kita on gabe napunan ni Kristus. Roh Kudus yang bisa membuat kita menjadi milik Kristus. Jadi kita dipindahkan dari satu status budak-budak dosa, sekarang dipindahkan di dalam Roh Kudus menjadi milik Kristus. Kita menjadi anak-anak Allah, menjadi anak-anak Kristus yang tentunya akan hidup sesuai dengan kehendak Tuhan Yesus Kristus. Rasul Paulus menyebutkan 1 Korintus 3 ayat 16, tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu, bahwa engkau adalah apa? 1 Korintus 3 ayat 16. Tidak tahukah kamu bahwa kamu ini adalah bait Allah. Dang di botohamu ai bagas joro ni debata haduhamu. Namia doto dini debata di bagasan hamu. Kita ini adalah bait Allah. Maka kalau ini kita sebut sebagai bait Allah, Allah pemiliknya, kita ini hanya mengikuti apa yang dikehendaki oleh sang pemilik. Sama dengan di sebuah rumah, tentulah pemilik rumah yang benar-benar berkuasa untuk mengatur dan meletakkan barang-barang di rumahnya sesuai dengan kehendak pemilik rumah itu, bukan sesuai dengan orang-orang yang datang ke rumah itu. Hidup kita ini adalah bait Allah, maka biarkan Allah yang mengatur, meletakkan dan memimpin apapun yang hendak kita kerjakan di dalam kehidupan ini. Disebut bait Allah karena ini adalah milik Allah. Segala sesuatu yang berlangsung dalam kehidupanmu harus mengikuti kehendak Allah. Jadi molo bait suci atau gereja aliran Protestan kita yang berasal dari Jerman secara khusus agak berbeda dengan aliran-aliran karismatik, pentakostal. Saya tidak tahu bagaimana mereka memahami itu, tapi gereja Protestan sangat-sangat ketat dalam hal
pembangunan gedung gereja atau arsitektur gereja. Perhatikanlah gereja-gereja Protestan itu pasti mengusahakan paling tidak asbes, plafon. Plafonnya itu benar-benar mengerucut ke atas. Kalau gereja-gereja yang asli dari Jerman itu mulai dari pintu masuk gereja, daun pintu itu disengaja selalu diusahakan mengerucut ke atas. Sisi kursi kiri dan kanan ini selalu diupayakan harus mengerucut ke atas. Daun jendela juga diusahakan harus mengerucut ke atas. Altar ini didesain juga harus mengerucut ke atas. Itu adalah simbol bahwa segala sesuatu yang terjadi di bait suci itu semuanya muaranya harus ke atas sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi apa yang terjadi di tengah-tengah gereja tidak boleh selera pendetanya, tidak boleh selera parhaladonya, tidak boleh selera jemaatnya. Apa yang dikehendaki Tuhan itu yang harus berlangsung di gereja itu. Itu yang harus dilaksanakan di gereja itu. Seluruh rangkaian kegiatan, setiap pelayanan bukan untuk saya, bukan kepentingan saya, bukan untuk nama baik saya, tapi sesuai dengan kehendak Tuhan Allah kita. Maka orang-orang yang dipenuhi Roh Kudus, apapun yang dia katakan, dia pikirkan dan dia kerjakan, itu benar-benar atas tuntunan Roh Allah. Roh Kudus bukan pengunjung di dalam hidupmu, tapi dia penguasa. Kalau pengunjung dia mungkin hanya melihat-lihat, tidak bisa bergerak. Tapi Roh Kudus tidak. Dia adalah penguasa di dalam kehidupan orang percaya. Rasul Paulus menegaskan di ayat 14a, itu rentetan dari khotbah ini, dia 14a di dokdo, ainasa natinogihon nitod dini debata, akaido anak ni debata. Orang-orang yang hidup dalam Roh Kudus itulah yang disebut anak Allah. Mereka dipimpin oleh Roh Kudus, itu adalah orang-orang yang disebut sebagai anak Allah. Kata dipimpin, tinogihon, itu berasal dari kata Yunani ago, yang artinya dituntun sedemikian. Seperti seorang ibu yang menatang atau apa namanya? Ada bahasa Indonesia ini manatta apa? Mulorong dak anak di bawah 5 tahun kan olo do maknai manatta itiuk tangan ne duasa dungi do mak tatah inna ado warne menuntun ya manat botamu do manatta ai mah manatta no tatah. Jadi kata ago di situ benar-benar menuntun seperti seorang ayah atau ibu yang menuntun anak itu. Jadi dia tidak bisa bergerak kemana-mana selain daripada mengikuti arahan, tuntunan dari si bapak atau si ibu tersebut. Demikian kita dalam Roh Kudus. Kita harus membiarkan dia yang mengarahkan setiap tangan, kaki, mata, mulut dan seluruh anggota badan ini, termasuk hati kita dan pikiran kita, untuk berjalan sesuai dengan keinginan atau kehendak Tuhan Allah. Nah patulu hono mana parpudi. Roh Kudus atau di porbadia napanguluhok kita. Roh Kuduslah yang menghidupkan kita. Secara gamblang Rasul Paulus madok di ayat 10 sada. Alai molo maringanan di bagasan hamu tod dinina manungguli Yesus yang namate sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei hinorhon ni tod dina namangingani ham. Roh Kudus yang menghidupkan kita. Roh Kudus sering diterjemahkan dengan dunamos. Dari kata dunamos muncul istilah dinamo. Dinamo itu adalah alat yang menggerakkan mesin. Molosadong dinamo dan merdalam mesin ini. Jadi tod di porbadion diterjemahkan sian hata dunamos. Lapatanna sesuatu yang bisa menggerakkan kita sampai ke tujuan. Tujuannya apa? Kehidupan yang kekal dan kebenaran di dalam Tuhan. Roh Kudus yang bisa memimpin dan menggerakkan kehidupan kita supaya kita bisa sampai ke tujuan. Di dunia ini ada banyak yang menjadi tuntunan atau penunjuk arah. Ada Kompas, ada Google Maps. Tapi lihatlah, Kompas dan Google Maps sekalipun masih bisa salah
membuat kita tersesat. Saya didok, maju maho, saya nasi peroni, maju maho, saya nasi Google Maps on, HP ngabuntu di jolo. Dia juga bisa salah. Kompas dan Google Maps hanya bisa menunjukkan ini arah ke rumahmu Pendeta Tapu Bolon, tapi nggak bisa mengantarkan Amang Pendeta Tapu Bolon ke rumah kalau hanya melihat-lihat. Tapi Roh Kudus berbeda. Dia menunjuk arah sekaligus menggerakkan kita supaya bisa berjalan sampai ke tujuan. Itu kuasa Roh Kudus. Ketika kita tadi bangun pagi, mungkin masih malas bangun, ini remaja harus masuk pagi lagi, ini biasanya sore, mungkin masih ada malas-malasan, tapi ada satu keinginan yang lain, aku harus ke gereja, nanti mau kur, nanti mau lihat teman saya menari. Itu Roh Kudus menggerakkanmu, membawamu sampai kemari. Kalau kau tidak mendengar dia, mungkin yang lain itu, udah nggak apa-apa lah, tidurlah bentar lagi, bentar lagi, lalu semudum sampai botari, bor ngidang nadungo, dan seopi minggu. Saya menyebutkan di PA kategorial ama dohot ina, mulu sumber lubuk bitarotokmu namar gabus, ngasih sukuno. Kalau tidak berdebar lagi jantungmu berbohong, itu perlu tanda tanya. Berarti kita ini udah terbiasa berbohong, menganggap bohong itu tidak salah lagi. Akhirnya tidak ada yang menegur kita dari dalam hati ini, yang mengatakan itu salah, ini yang benar. Kalau itu tidak ada lagi, kita harus introspeksi diri, mulai merenung, mendengar. Iya, kok nggak pernah kedengaran ya, melarangku untuk mengatakan kata-kata jorok ini, untuk memikirkan hal-hal yang jahat ini, untuk melakukan tindakan-tindakan yang tidak berkenan ini. Kalau tidak ada lagi dari diri kita yang melawan itu, berarti Roh Kudusnya sudah mulai jauh, nggak kedengaran suaranya. Todini debata mengajari hita sian roha perbagasan. Alani ikut tinggil hita di suara ni roha perbagasata. Asaina manguluho kita, mangulaho nakaulau nahina lomoho ni roha ni debata. Asa sahat hita tujuan, ima tu hanguluan sisa lileng ni lileng na. Ai todi ido na panguluho kita. Satu hal terakhir, Roh Kudus atau kehidupan di dalam Roh Kudus yang membuat kita sekarang sadar bahwa Tuhan senantiasa beserta dengan saya. Di zaman Perjanjian Lama, orang-orang Israel merasa Yesus Tuhan beserta dengan mereka itu melalui tiang awan pada siang hari dan tiang api pada malam hari. Ketika mereka lihat tiang awan dan tiang api, mereka sadar, oh Tuhan beserta dengan kita. Di zaman Yesus Kristus, yang menjadi bukti bahwa Tuhan beserta dengan orang-orang di zamannya adalah ketika mereka melihat Yesus di situ, oh Yesus Tuhan beserta dengan kita. Di zaman Perjanjian Baru dan zaman kekristenan kita hingga pada saat ini, yang bisa merasakan itu adalah Roh Kudus. Roh Kudus sudah tinggal bersama-sama di antara kita, dimanapun, kemanapun kita pergi. Tanpa batas lagi dia bisa memasuki. Roh Kudus, roh, ruah, itu artinya angin, berarti dia menembus batas. Hati, tidak ada hati yang sebatu apapun yang tidak bisa dimasuki oleh Roh Kudus. Asal dia mau menerima Roh Kudus itu dan membiarkannya bekerja menguasai dirinya. Atong dihamunaka manamina nami mangulu mahita di bagasan toddi ni debata jala mangului di panguluhonon pangajarion ni toddi di bagasan ngolutta ganub marsada-sada. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, puji-pujian dohot hamalation di pasahat rohanami. Di minggu sadarion di marningot hami ali Tuhan di naung pinasarhon mutodim todi porbadia tuganup akan naporsea ima nagabi hagugo dihami, ima nagabi pangapulio dihami, ima na mangaleho semangat dihami, laho manguduti ngolunami, lumobi mamangulahon akaulaon naho Bartolomo ni roham, atong ali Tuhan, todimima na marhuaso, dingulu ni sudiruas ni huriam, ima na mangajari hami, ima na manguluhok kang, dia maakan anang si pasahaton nami, marhite pakatayon, dia nanang ulahonon nami, marhite kapabahenan nami si ganupari, asa hobar may tulomo ni roham,
Ale Tuhan, mangula maho di diri nami, marhiti todim di porbadia. Jala patinggil masih pareon nami, di soaram na totong mengajar-ajari hami, sudena ruas ni huriam. Asiroham Tuhan, gohi malas ni rohan ya kaamanami inanami ruas ni huriam, natarbahen roto aka parsauran par minggu di minggu sadarion. Manang dia pinwaing akan nani holsohon ni rohani nasida, suruh matoddim di porbadia, na mangurupi nasida, laho mabuat aka solusi di pergumulan, doho persoalan di ngolu na niadopan di nasida. Sebagai natoras di tonga-tonga ni keluarga, tabay di nasida sahala nasia toddim, laho mangajar-ajari akayanakon nang pinalomehom mutu nasida, dohot laho marmudu-muduhor rumah tangga, nang pinasupasum di nasida. Lau songoni matu akayanakon ni ruas ni huriam, secara khusus ma'ale Tuhan, na akan mengadopi ujian-ujian akhir di minggu akan nanaing ro. Parbisuhi sudi akayanakon ni ruas ni huriamon, asa totong boy ihutono ni nasida sudi ujian ni doho denggan, dapok ni nasida akan napinarsita ni rohana. Ale Tuhan, diuduk ni ngulu nami hupasahat kami matuho, ho matotong ale Tuhan na manguluhok kami, di sudi gulmi ni ngulu nami, di bagasan saminggu nanaing roon. Holan marhiti Yesus Kristus, tangihon ma tangiang namion. Amin. Marinde mahita laus tapasahat ma pelean tu ulaun jending HKBP, dohot pelean amplop pesta pembangunan Huria.
koma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami, pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de bata amanami, nasotarasam dogodang ni selehol-lehom mu dihami, toddim na badiai di lehoko tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon, na umargaido di lehoko tu hami, jalagumodang doi siap portibion, dohosian pangisina sudi, oppe mauliate marohanami, jala pujion nami maho ala ni sudi habalgaon, dohot hamuliommu, naung pinapatarmu tu hami, saelehon ma tod di parbadiai tu huriam, akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hami mian di barita naulii, ale tod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa nabalga, dohot na mekmet si pasidingon nami, say buas maho manesa dosa nami, asalam badia jala ibaru hami ganupari, asa tarwahen hami saor di bagasan huria na badia nasasadai, sayo dihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, say tabay silehon-lehon tu huria, asalam gadda torop ni aka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha na mamaritahon habal gaommu di portibion, say sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni hala Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabe, asa tau na sida saor tu parpunguan sogot, say sungguli akan na terpodom, jala pargogoy akan nagali, say songgoti ma akan naneang dohot natakang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabe, say parrohai akan nabojok roha, jala apuli akan namarsak dohok nadangoli, asa unang dirupa-rupa portibion akan namanguluiho, say tatak ma natargugut, dohok na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida, say ramoti mapikiran ni aka panggom-gomi, panguhum dohot akaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogut, say patogu haporsyaon nami, asa totong huingot tami, naung sesa dosa nami, jala buanom muhami tu hanguluan sogut, say sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malaki dagingon, panguluom mudomuse, asa masuk hami marnida debata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim. Dihamuna manami nanami ruas nihuria ala naung taida jala di ida parhala dodo dumenggan situasi di partikianon mulak mahita songon na julu muse masih jalangan anon di julu para jamita do para geda do sude ruas nihuria oras mahita selamat petakos tama di ita salu.